Muri iyi minsi, nk'uko vyamye, abigisha barava mu kazi, ariko barasubirizwa. Iyo turonse raporo ca tubasubiriza. Ariko kandi turavye umurindi bariko baravako ku kazi muri iyi minsi, turabona yuko ari umurindi munini cane. Iyo tubajije igituma bava mu kazi, batubwira yuko ngo agashahara katagikwiye. Ico nico batubwira. Ariko tugiye kuraba, dusanga leta yaragize akigoro ko gushira mu ngiro ya politique salariale kubigisha, eka mbere no ku bandi bakozi bahembwa n'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Aho rero bakavuga ngo nimutudugirize umushahara. Murumva yuko kuduza umushahara w'abigisha bonyene vyari vyiza, nivyo, mugabo kuko babashize ku rugero rw'abandi bakozi bahembwa na fonction publique, murumva yuko leta bidaheza ngo biyorohere mu gihe idafise uburyo bukwiye bwo kuduza abakozi bose, bica bigorana. Iyo ni imvo ya mbere. Imvo igira kabiri siyo batubwiye, ariko twebwe niyo tubona ituma ababigisha bagenda kandi bakaja hanze, ni yuko habaye ico twokwita mu gifaransa ouverture y'ibihugu bimwe bimwe vyemeye yuko abarundi bashobora kuja gukorerayo amafaranga. Ugasanga rero umwigisha avuga ati: "Ninagenda muri kiriya gihugu, hariho akaza kwiyongerera ngereranije n'umushahara nahora mpembwa." Bigaca bituma rero bagenda kubera uko kuntu ibihugu vyatwugururiye. Kandi jewe sinobifata nabi, nobifata neza, kuko abo bigisha iyo bagiye, twari dufise abandi bashomeri batari bake bariko bararondera akazi, gaca kaba karyo kuko nabo baronka akazi. Aho rero ni mu mashure y'intango n'ayisumbuye. Mvuze rero kuri ico kijanye no kubadugiriza umushahara kurya babisaba, novuga nti ni bimwe nyene icubahiro yamavuga ati: "Amahera igihugu gifise n'ay'abenegihugu." Uburyo bubonetse, ntacobuza yuko leta ibadugiriza umushahara, ariko bisaba yuko tugwiza umwimbu kugira ngo leta nayo ironke aho yikora ishobore kubadugiriza umushahara. Tukabahamagarira rero kuduza ikivi. Turazi ko bari n'umwete kandi babikora babikunze. Babandanye baduza ikivi, n'abandi bo mu bindi bisata baduza ikivi. Leta niyo yaronka mikoro, natwe tuzoheza dusabe koko yuko hari icohinduka kubigisha. Ariko muri kino gihe ni ukuri ntawoza kubasiga inkore ku maso ngo twovuga ngo bariko baradugiza imishahara, kandi leta iri muri politike yo kunganisha imishahara ku bakozi bayo bose. Ikindi novuga, ikindi gice ni igisata co muri za kaminuza, aho bobo uwo mugambi wa leta wo kunganisha imishahara twise politique salariale utaraja mu ngiro. Si muri kaminuza y'u Burundi gusa, ariko ni no mu bindi bisata vya leta bifise amategeko vyiharije. Nabo nyene leta ntiyabibagiye, kuko turazi yuko agashahara muri za kaminuza za leta ni gato cane, mbere ni na gato ugereranije n'abakozi bahembwa na fonction publique igihe banganya diplôme. Twarabonye yuko, ntanze nk'akarorero, nk'umwigisha wo mu D6 yigisha mu mashure shingiro usanga asumvye umushahara umukozi wo muri kaminuza akora mu bijanye n'intwaro. Murumva yuko umu D6 amaze gusubiza umushahara umuntu afise diplôme ya licence, murumva yuko haba hariho ubudasa. Ariko rero leta ivyo vyose irabizi, arico gituma wa mugwi w'igihugu musanzwe muzi wamaze gutanga raporo y'ingene vyogenda, kandi iyo raporo iriko irakorerwako. Rero twobaremesha abakozi bo muri kaminuza y'u Burundi, ikibazo cabo kirazwi kandi kiriko kirigwa. Mu minsi iza atari kera cane, ibibazo vyabo bizotorerwa umuti. Mbere ico cizere ndakibabwira afatiye no kwibwirizwa ry'amafaranga leta ikoresha muri uyu mwaka, aho hategekanijwe uburyo bwo gushira mu ngiro iyo politique salariale mu bisata vya leta bifise amategeko vyiharije. Murumva rero yuko leta yabitegekanije, ariko ikitarajaho n'amategeko y'ingene ubwo buryo bwokoreshwa. Rero ivyo vyose bimaze kujaho, bazoca batunganirizwa. Tubasaba rero kuguma ku kivi, gukora bagononokewe. Leta ntiyabibagiye, ikibazo cabo irakizi kandi izobatunganiriza.